IFM News. Lokal. Idol Bernard, please go ahead. Masapol nga maikayakar iti barangay hall ti barangay Dos San Agustin iti Sarat Ilocos Norte. Kalpasan nga nadoktalan da ito iti biyang ti lokal gobyerno ti Sarat nga awanan iti titulo nagaputa dito ket na idonar nga mismon iti local government of Sarat Ilocos Norte. Kapo kadito ket masapol nga suruten tilinteg sigon kini Vice Mayor Remigio Medrano and Presiding Officer ti Sangguniang Bayan. Inunana nga digitoy nga masapol nga kalikagom itimot barangay officials ti barangay 2 Sarat Ilocos Norte nga makisarita iti opisina ti mayor tapno maikan itinananay nga pondo ken kasapay plano para iti panakaiplastar ti barangay Holda. Ngamin tama lagip nga daytoy nga daga nga nakatakderan iti barangay hall ket kukwa iti pamilya Balmaceda ket nagbalin pa daytoy nga Balmaceda Park ket babaen iti daytoy ket kalikagom iti nang donar nga maikan iti bileg ibiyang ti local government unit ti Sarat nga isu dati mang igem yan kasapay mangted iti plano no kas pagrigan iti nadakamata a barangay kapo kadetoy ket dati ket impakamo ni Vice Mayor Remigio Medrano nga masapol nga suruten ti linteg ket digitoy iti dapat suruten saan nga digiti compadre iti maipatungpal. Digente man iti sa kabasit niya so ni Vice Mayor Remigio Medrano. There should be certainty of imposition of justice. Hindi kinakailangan natin magtalo, basta kinakailangan natin kung anong batas, yun ang ipapatupad po natin. And siguro, there are other things that can be done by the barangay officials to do in order that because deadline has been given by the Batangas and let the executive department do what course of action they will do. Pasati panagkasarita ni Vice Mayor Remigio Medrano. Bitanga, correction, Balmacedan sat na ibaga. Bitanga heirs nga detiket mang kurihel kadetoy lokal gobyerno ti Sarat Ilocos Norte nga ikat dati barangay hall mayakar nga minta detiket kukwa iti biyang gobyerno ti Sarat Ilocos Norte. So mo ito digiti dumapay nga updates may pangget kadetoy at nabayag miten nga na ipatakder deti nga barangay hall nga may itatala nga makurihir kaput deta nga rod iti adayan talinteg ket suruten iti linteg sigon kini Vice Mayor Remigio Medrano. Damag manipod iti Sarat para iti IFM News, Idol Bernard there, tatak RMN.